free. Hey! Hey! Da, bye. Nangmane ma thengpi kanghu kachingbai Kheroni Southern Range arlo. Nangkenep ma ke-un, thengpi kanghu ma ke-un pu ajovang anerlovang arnivang Kheroni Southern Range arlo thengpi kanghu kachingbai. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaningje Amrit Briksha Andolan athepi enpon pen thengpi e nangji pulo lapen thengpi ta eponlo. Bonta West Karbi Anglong along ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lamthe patepekdetsi Kheroni Southern Range arlo arnivang ajovang thengpi kipi, thengpi kanghu kachingbai along. Thengpi kanghu kachingbai along arong langdunrong Kheroni Southern Range Forest atum. Ang free. Hey! Hey! Da, bye. Hey! Jang Karbi Anglong Kheroni Southern Range arlo kedamtang Jangmipo achiklo niphai 20 arni kangsam porphai 6 along Protection Ranger Sikari Enghi pen japon linsi arni kangsam apor malom duty aphan barlo. Lapuson dambom ahut tovar ebeng along an Tata Yodha agari kepon prekjek thekdun longsi laso agari aphan kekhang nunji aphan bor-ilo. Bonta agari abang kekhang khedet ajok aphi aphi arplung dunlo. Langmepi Kheroni Bogorighat Jengkha Megwi Hidi Thenglong arong an phong thom phong phli charplungdet aphi ghonta 2 an arplungdet ansi nepon long lapen kenepon long Tata Yodha agari registration number AS02DC 7647. Lapen athengpi lake Seharu, hithi ador lake 60,000 an ador doji pusi West Karbi Anglong District Protection Ranger Sikari Enghi pen lamthe pachinipon. Lapen manghumeme alamthe Kheroni Southern Range atum arnivang ajovang anerlovang thengpi kepon thekdun longle ke thengpi kanghu lapen Kheroni Southern Range Forest atum kachingki dokok titi ma puta adahak arat atum chethan pre anpin. Lapen labangso Tata Yodha AS02DC 7647 agari aphan tangka ajoine luplot poma puta adahak arat atum ningjepo. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 piece pu bang. গাড়ীটো আমি দেখা পাইছোঁ, লাংমেপি চাইডৰ পৰা আহি থকা দেখা পাইছোঁ। তো ওপৰত মানে ধানৰ বস্তা আছে গাড়ীত। তো মানে যোনটো লোড আৰু তাৰ গাড়ীৰ চাউণ্ডটো মানে অলপ ডাউটফুল হৈ গ'ল। আমি এইটো চেকিং কৰিব কাৰণে তাক ছিগনেল দিছোঁ ৰখাবলৈ। আমি যিমান ছিগনেল দিওঁতে আৰু বেছিয়ে স্পীড দিয়ে। তো সেইটোত মানে আমাৰ অলপ ডাউটটো বাঢ়িছে। তাৰপিছত অভাৰটেক কৰিব চেষ্টা কৰোঁতে আৰু গাড়ীটো অলপ বেছিকৈ পলাই ফুৰিছে। পলাই ফুৰি প্ৰায় আমাৰ 6:30 বজাৰ পৰা খেদা আৰম্ভ হৈছে। আমি ধৰিব পাইছোঁ লাষ্টত 7:45। 7:45 মানতে আমি লাষ্টতে সেই কিবাত ধৰিলোঁ। থেংলং গাঁৱত বুলি আপ আছে, আপত গৈ গাড়ীটো লোড গাড়ী যিহেতু তাত ফাঁচিলে। তাৰপিছত ঘূৰি গাড়ীটো পাছত আমি চেক কৰিলোঁ, তাতে গোটেই বস্তা উঠোৱা পাছত দেখিলোঁ চন টিম্বাৰ আছে আপোনাৰ 5 3 7 ফুটি চাইজ, চিহাৰু। যোনটো মাৰ্কেট ভেলু 60,000 মান হ'ব বৰ্তমান আমি যোনটো এইটো চাইছোঁ। বাদ বাকী এতিয়া আমি গাড়ী নম্বৰবিলাক চালোঁ, এতিয়া আমি নটিচ চাৰ্ভ কৰিম। তাৰপিছত এইটো চিজাৰবিলাক যি আছে, চিজাৰ লিষ্ট, এইটো মতে চিজাৰ লিষ্ট বনাম। তাৰপিছত এইটো আমি এটা কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিম এতিয়া। চালকজনক ধৰিব পাৰিছে নেকি? নাই, নাই, চালক পলাই গ'ল।